Kwacha kwayela, kwacha kwayela, kwacha kwayela, kwacha kwayela, kwacha kwayela, kwacha kwayela, kwacha. Tsopano tikamati ulimi ndi business, nkhani yake ndi imeneyi. Pano tili pa Phazi mboma la Zimba, kumene anthu ndithu akugulitsa ng'ombe zamoyo ngati mmene timachitira kwa Vumbwe, anthu mmene amagulisira masamba kwa Vumbwe. Koma ulendowu si wapano. Ulendowu tikukacheza ndi mayi Londinda Jere, amene ndi mmodzi mwa amayi amene akuchita akupha makwacha kamba ka ulimi. Takhalani pomwepo. Kufika pa nyumba ya mayi Londinda Jere m'mudzi mwa Mtezi, mdera la mfumu yayikulu Mzukuzuku, mboma la Mzimba, munthu umaoneratu kuti pakhomo pa mayiwa ndi pa mwana alirenji. Ukondeka bulamu kalata talandila takondwa ulibino sangosife tinamba maendedwe anavuta mutikululuka koma abale atituma akuti mulamu ubwele ndikale unachona Malawi lelo asita. Pamene tikufika pakhomo pawo, mayi Londinda Jere ndi banja lawo ali mkati mosamalira mbewu zakumunda zimene anakolola monga soya, komanso ziweto zimene ali nazo monga ng'ombe ndi nkhumba. Iwo watu ndi mlimi wokhazikika amene akupeza phindu lokwanira kuchokera ku ulimi wawo. Mulamu tikuti mubwele ndikale lomwe munachona mulamu tabwerera niko. Mudzi wa Mtezi uli pa mtunda wa makilomita pafupifupi 50 kuchokera pa likulu la boma la Mzimba South, ndipo ndi anthu ochepa chabe amene ali ndi magetsi kudzera mu mphamvu za dzuwa. Mayi Londinda Jere ndi mmodzi mwa anthu ochepawa. Ene kumunda tikulima mbewu ya soya, vingoma, skava na nchunga, kwani viweto na nkhumba, mbuzi, ng'ombe ya za mkaka na ng'ombe za chirokoro. Nkhuku nazo zili papa mabaka na wakaruruo na nkhunda. Kuyamba kwake wakatichema rangizi dada akhunga kuti nkamu vipokerera ivi vikuza sono nkazoleza kuti eni ngachipokerera vakuti ayi kwaza bungwe la FAO likhumba pereka nkhumba, so tikachipokerera na kutola nkhumba kufuma kuFAO vakatipa tunkhumba tuwiri twa 2 months, kana kazi na kana rume mapasi one. Sono izi zilipo sono zilipo 15 apo. Sono ni phase nambala 3, phase nambala 1 ili kujumba, nambala 2 ili kujumba. Ng'ombe zilipo 4 za mkaka. Tikagula ng'ombe imoza wakakatigulira mba FAO, se tikapanga kandalama wakakatigulira kunjisi ng'ombe ya 7 months, kwani sono ina vana vanayi. Mwana wake mnyake wa kwamba naye wali kubabaso, mwana wali mchiwaya. Ine muulimi nasanga mopindu likulu chomene, chifukwa nazengapo na nyumba uwo kufuma muulimi, so nkuwonga chomene chifukwa chakuti imwe wakatilangizira valangizi mbwani likupulikisa makora kuti nimwe nkusangira vindu vane vinandi kufuma muulimi. Ene ise ine nkulima mbewu ya soya wa seed. Asambizi akhunga wakanilemba wakanifumba kuti kama ngachipokerera, so ngachipokerera kuti nitole mbewu ya seed. So tikulima mbewu ya seed kuti tichite multiplication. Eya, ntchito yake yakupanga multiply ikusuzga chifukwa chakuti palatalima tikukhumba muve tete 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 no chiswaswa, kwaniso palata pwanda tisore no kakuphwanyika phwanyika no katunduso nyake cha kweni weka mbewu iyo yene mpera yekha. Feteleza dalivuna anzatwadabayira yakutola zabwino zonse mulamu Filipi kuna kutimoni. Masiku ano alimi akulimbikitsidwa kukhala m'magulu ndi cholinga choti azitha kusunga komanso kugulitsa zokolola zambiri nthawi imodzi. Izi zili chomwechi kamba kuti alimi akakhala pagulu akumakwanitsa kunenerera mtengo wabwino wa mbewu zawo, zimene zimapangitsa kuti apeze phindu lokwanira kuchokera ku ntchito ya manja awo. Kupatulapo, alimi akulimbikitsidwanso kuchita ulimi wa mbewu zosiyanasiyana, kuphatikizapo ziweto. Palitu ubale wabwino pakati pa ulimi wa ziweto ndi ulimi wa mbewu zosiyanasiyana. Mayi Jere akutsimikiza za phindu limene akupeza pophatikiza ulimi wa mbewu ndi ziweto, komanso pamene akugulitsa zokolola zawo pagulu. Ene icho nkuchisanga ine chikunipindulira pa mbewu za kumunda na mbewu za mviwaya, chifukwa chakuti nkusangamo uviri unandi, nkusangamo fetereza, kweni nkusangamo sofizi kuti vana vasambire makora, kweni nazengaposo nyumba, nazengaso nkhokwe. Sora iyi nayonso ni ulimi wa kumunda. Tikagula sora, sora iyi ulimi wa kumunda, kweni ulimi wa viweto ndiwo talima, tasangako nkhokwe na kugulaso ng'ombe za mkaka kufuma mkhumba. Chinyake ni ichi, mbewu zithu ise pala talima tikugulisa pagulu, apo gulu zina lithu tikugulisirapo tikuti Ndaka Association. Sono kuti tigulise kumavenda, tikaona kuti venda ikutipweteka, mboyo ikwiza na kuti mtengo ikuti 100 kwacha per kilo. So icho mcho tikakana kuti ipo ise tigulise pagulu. So pala pagulu tikunenera makora mtengo, tikupulikana ndeise chaka chamala tikagulisa pa 350 kwacha per kilo, na kuti tati tagulisa tikasanga ndalama zinandi zikatipindulira. So zati zatipindulira ine pa ulimi wane ngasanga ndalama 200 chakuti 250,000. So nati nazisanga ngagulapo malata kuzengesekera nyumba ya mwana wane, kuti mwana wane naye wagonenge mnyumba iwemi. Ngakana kuti wagonenge muuchani, chifukwa nyumba uchani ukusurura. So kuti mwana wagonenge mkusurura, ine nigone malata ngasa kuti chintu chiwemi cha ipo naye wagonenge muwemi. Fetereza dalivuna anzatwadabairayi akutola zabwino zonse mulamu Filipi kuna kutimoni azungu adatisiuleta data ine mkamwini mulamuti kuti mubwere tikalele mwe munachona mulamutabwereraniko zizukulu zimangoma mbiri moyo wako iwo mapapa njoyanga chilendo chimacho chimangomapwa choyanga tuwa chilendo mugwere mutaune Malawi yalo kunozi kukoma mama yaya eh yaya eh yaya eh mama yaya eh yaya eh yaya eh. Mayi Jeretu samasowa chilichonse pa moyo wawo kamba kuti ndi mlimi wotakataka. Iwowa akuti akupindulanso kwambiri ndi ntchito yochulukitsa mbewu imene anaphunzira, ndipo tsopano ndi kadaulo. Ine kumbanga chomene kuti ndime mbewu ya seed, kwani nthowa ikanisowanga. So nchichuka nkahambira ku ofesi ya zaulimi, nkakumana na adada alangiza, adada akhunga ka ine alangiza adada akhunga ningachitauli tisange mbewu ya seed. So akati aya mwayo yachikwe mchomene, ine lekani nimlembeni zina mbwe vanilemba zina, vati vanilemba zina mbwe vakuti sono muzakasambire muzakaone mu vintu vikwendera. So lati nasambira vanisambizika adada akhunga, mbono ngatora mbewu ila ya seed na kupanda mbewu yake ini likupanda nditikorore mbewu iyi chome chome nanga nili kuikhumba likukhumba kuti ise pagulu litu tilimenge mtundu umoza wa mbewu wambula kuti kusakanizika sakanizika, kwani patalima mbewu imoza yatikorore ikupindula ikubaba chomene. So muikubabira chomene ndikuti ise tavalimi libwati ovulikirenge. Chifukwa chakuti tose tikulima yayi hona ndimo chiro tikati ise tilimengeko mbewu ya seed, tikakumana na dada alangiza akhunga. So tikuonga chomene kuti bali kutipa mbewu yakuti tiyandaniske balimi banyane wose batoleko mbewu njii yene yiyi patalima mbewu iyi ndikuti pagulu litu tiwenge na mtundu umoza watikorore, kwani mbewu iyi ikubaba makola chomene. Icho chikanipangisa nkaona kuti mbeu iyi tikulima mbeu ya mtundu umoza umoza, kwani yene iyo iyo tikupanda kawiri kawiri, sono kumunda ikubaba makora cha ipo tisinthe paka tingaonakoso vindu vinyake vinyuwani imo tikapangira mbeu iyi. Yewo mbeu tikulima ya mtundu umoza chikwa chakuti patalima mbeu ya kuwerezga werezga ikubaba makora yayi ikuwa na profiti yayi. Ndicho chifukwa tikuti ipo sono tilime mbeu yo yakuti paratapanda ya sidi patakapandaso pa kumuta kwitu ya mbaba vana vanandi kuchumba ya kuwerezga chikwa ya kuwerezga tiwana mbwetu tikubakwambana kwenerera mbwe kakukula kadikidiki kakuphapa waka. So ipo tilime mbeu ya sidi yakuti ibabenge vana vanandi. Posachedwapa bungwe la Food and Agriculture Organization FAO pamodzi ndi boma la dziko la Malawi linayambisa ntchito yolimbikitsa alimi kukhala m'magulu amene kupatula ulimi wa mbewu zosiyanasiyana, alimi akulimbikitsidwanso kukhala nawo m'magulu a banki nkhonde. Banki nkhonde ikuthandiza alimi kusunga mosavuta ndalama pamene agulitsa zokolola zawo, kupatula kuwathandizira pamene iwo akufuna ngongole yoti apititsire patsogolo ulimi wawo. Ku VSL tikusambira za ulimi uwona nguyoya apa wakupambana pambana, kwaniso kwane kukoko ndikuti kusangaso ndalama yakuti tikagulireso chiweto, kwaniso kwane kukoko patagulaso chiweto ndikuti kusangaso ndalama yakuti tikawezgere ngongoli pataphatira, kwaniso kwane kukoko ndiko kuliso ndalama yakuti tikaguleso fetereza na mbewu za kupambana pambana. Tikukorererana mwantheura banki mkhonde ndiko tikusanga ndalama, patazisanga ndalama ndizoti ukagula chiweto, patagula chiweto chene chilachira ndicho tikugulisaso tikukagulaso na mbewu, kwani patagulaso mbewu yene ilayila takapanda yautakumunda kula ndipo sono tikukasanga makola ndalama yakuti tihabe nayo ngongoli. Kudzera m'mafama field school amene akhazikitsidwa, alimi akuphunzira ulimi wamakono ndi mmene angathanirane ndi vuto lakusintha kwa nyengo ndi tizilombo timene timaononga mbewu zawo. Ulimi wa Farmer Field School nguwe chomene chifukwa ku Farmer Field School ndiko tukasambira kalimiro kamakono yano. Kale tikalimanga vingoma va vitatu vitatu, kwani lero mtili kusambirira tikulima vingoma vachimoza chimoza vasasakawa. So patasambira kula kulima wa Farmer Field School ndiko tukamanya vyose ivyo vikukhumbikira pa ulimi wa munthu. Kwaniso patafuma pa munda wa Farmer Field School talima makora mbwenu ndipo sono tikuza kakhala pasi kuti umutalima makora chomene so tipanga iko kabanki mkhonde kakuti tisangengeko ndalama ovwiri. So tapanga banki mkhonde tazisanga ndalama zene zilazira mbwe tukagulakoso kambuzi Pawagulako kambuzi, mbwe kambuzi kala kababana, pala kababana, mbwanu kakupanga manyowa, manyowa gala mbwati ukatiraso kumunda kula ku Farmer Field School kuti mbewu yitu ikule ya nkhongono chomene. Pakhomo pano nikuweta viweto va mtundu wa ng'ombe ya mkaka, ng'ombe za chilokolo, pali nkhumba, pali mbuzi, pali mabaka, akaruru na nkhunda, vyonse vili papano pano na garuwo zili papano pano nacho nchiweto. Kugulisa mbewu paguru ziwe mchomene, chifukwa kugulisa payekha payekha tundama tikuoneka makola cha adabu, kwani patagulisa paguru ndama ikuoneka makola ikwaso na phindu munthu wakuwa phindu makola chomene uye wangwevye kanyumba mbwani wazengako kanyumba, mbwani wazengako kachiwaya, mbwani kuti wali makola chomene. Kugulisa paguru kupambana payekha payekha vikulumikizana vikuvwirana mwantheura para munthu wana banki mkhonde wakuti wakatola ku banki, para wana chiweto nikuti chikumavwira para kula wangutondeka wagwisa kachiweto, mbo kachiweto kala wanguphatira mbo wakaweza kakangongoli mbo ngongoli ya mara nimwe tikuongera kuti achiweto chili makola chomene. Ise tikupangaso ulimi wa pamoza paguru wa Farmer Field School. Pa Farmer Field School tikusambirapo vintu vinandi. 1, tikusankha tikuona mtundu wa mbewu. 2, tikupima ka mbewu yitu ikukula uli bijani utali stemu ila ukulu wake na jani usani wake, vyose hivi tukasambira pa Farmer Field School. Tsopano mayi Jere amanga nyumba ziwiri, ali ndi ng'ombe za mkaka zimene zimawapatsa malita 25 a mkaka iliyonse pa tsiku, komanso ali ndi nkhumba, kungotchulapo zina mwa ziweto zimene akuweta. Iwo watu akukwaniritsa loto loti chuma cha dziko la Malawi chili mu nthaka. Izi zikungoonetseratu kuti alimi atakhala ndi malo osungirako ndalama zawo, kuthekera kopeza ngongole mosavuta, ena mwa anthu ochita bwino kwambiri pachuma mdziko muno atha kukhala alimi. Ndine Eric Nsikiti, tadzakhaleni pomwepo sabata yammawa pamene dziko la mkaka ndi uchi idzakubweretsereni nkhani za alimi ena. Kwacha, kwacha kwaila.